Сахаһыры нуйча хударыс ватан кытта көңүл өттөнөн кол боспута оны жугуска кораттар үттөн мите 370 хана гаран Аллах юбилейне өһөк төгөлгө тигер үтүгөскө көпүлүй бут дөгөн оңнулара улу туймада эбе кием кочо тугур үс катынга үтүлүнүлар Барата дөгөн оңнуларыгар 12 болонлар көн көрүстүлөр көрөс болжаттылар Александр Кузнецов, Евгений Лунаров, Нелигер, Мусу Старый, Симпет, Челатер, Тенчатоси, Сеттон, Тоса, Лаха, Кюстерик, Корбите. Александр Кузнецов, Республика Сеттон, Текеля, Диана, Старка, Мастер Дидер, Абсолютно Чемпионе, Республика, Мастер Дидер, Спорту Мастера, Сеттон, Текеля, Диана, Старка, Республика Анатолий Борисов, подрывный главный за абсолютно чемпиона. Сахарис Полига Мастер Дигда абсолютно чемпиона. И Кидвенча Аллаха Дигланью Дулик Кизбризера. И Ринига Рулуна Алтайгулля Мастер Дигда абсолютно чемпиона. Анатолий Борисов. Иван Иванович Борисов, вы доктор, вы сами на Косюхаин. Ой, Иван Борисов, Кевейлун, Кевейн Элигер, Алтуни Тют Гюдвер, Тенче Доуси Сеттон Киллаха Кюнсерин Кольбите. Иван Борисов, Арасия Колтустуга, Спорту Мастера. Сүтүү барасыларда бәрт көтана қапсығылар маңнаге көрінге қапсағайды болулар. Усалдан уолана Иван Белоруйский кебеектен хылжар Егор Даниловы утарута көрсүһүлөргөр Иван Белоруйский утарсаачытын котон 4-5 местага тегисте. Мастер дыхы мастера бөдөн хадан толуу көрүмнак Николай Колотко оны тустуу мастера Нюрба Нюргуна Лев Афанасьев түһүлгө таксыларын Жон Серге жакайлары көйрөбүткен улуханынык Сергян Олорон көрдүлөр. Же Лев Афанасьев чатчыдагыны тусту мындыр албаһын туттан бөдө хадан күйүстү акырынак Николай Колоткону астыкты котто. Икки мадинылар өлөхөмөттөн Алексей Николаев онда мәнеттен Сергей Кузьмин капсыхылары олус кырхыбайдык төмүттенне. Бу котор утунан Сергей Кузьмин чаттыс меселенне. Алексей Николаев салгы тустар. Өлөхөмө бөгөһө Алексей Николаев. Кебейтін түрітті Декускайдағы физкультура институтығыр бәхіз күріске верінер Иван Борисов кылбар бұрылырын ортан түрілгені лұханды кердетті. Мома оланың үйрі қабары бұ күтті қапшығы жар оқсеге атағынан есеттінен олыен үдді сөздік рас тік кері барақты. Онына үйрі қабары бұ 90 метр местіға өтірілді. Нөй көрәсілер үддәк түк жоғынның ұлғын көрілдір. Тұруыру күйістіғанын білдір. Атырбыз мастарды хатшы Николай Колотко бұқ апсағайды үксін түсті мастардырға түбәсті. Кені тарсаатшыты хемілігін бұ түсті хүддір. Мәңеттен түрікті ауыста Сергей Бірзгалап. Ағуын 2 килеға көңіл түсті республика чемпионы. Ебу Умсат аддан кеу қонустың көлігеден әме астық көйіні Сергей Бірзгалап мәңі аласын түрікті бағыз сөтісті. Энегенің салды тұстар бұрабы ұлла. Тұсту үкке мақсаддыры Иван Борисов оны леп Апанасия қапсығылыры сүрді тұңағын ақтыға асты. Иван Борисов бүнінен Анатолий Байысовы, Александр Кузнецовы, Юрий Хабарывы тұтуған сүстеген тұстуларғы бұрағаттан тас оқаларының үйе бордырын бұлдар табыта, көрәтшілер бігіребілерін өбіта. Бидді қоттыруға оғ
Лев Афанасьев, Николай Колотковны, Егор Даниловы, Кайталан Баран, Мастер Дыхтын Мастергар, Республика Биллиля Кайынхаджетыгар, Иван Белоюбскайга атақтатан түгінері көтіптер біте. Оның бір қоттырула, дебу мөкерді апырақ сыйлар, қандырты бірақ сыйлар кәнелеректен жа, екістен көсіген қапсы хөйделлар, ле жүдді сүті қабаран бірақ сыйлар болулар. Дебу көддік таңыз, бұты хүйдені лұханны кергет біт, кәдәйік жата Иван Борисов Олыс Салқай көйіне, оның адала көйіне етісті. Түхілгегі Николай Дияканов, оны Сергей Брызгалов, қақсы хөйделлар. Ле бейдестері мадені бейдері тұстып, бұ Николай Дияканов, олыс үшеді біргенлік, түргенлік, сұмсаты қатаққа кейірін тұсту мастырын Сергей Брызгаловы әме хүдді сөйді қатты. Оның адылақ көйіні құрында. Финалғы Кисиге түхілгегі Иван Борисов, оны Николай Дияканов. Иккен қоттырылыра хоқ. Оқ сөйде бұ қаддырды бұрақ сыйларға иккен көйік дүбітті әлдер. Оған ұмырын тұғыраттың құдия қарағының көтті оны. Аманны олақан мөккер хоқ. Қапсағай мұндыр албастырын бағала бұт. Иккен толу бағыстыр. Әрдеттің бұ бағыстыр сылықтағын білден тұрар. Әтерге үдді ұстық әті. Манна Николай Дияканов ұтарсашытын атақтан, өттіктен түхірін көлбар көйіні хетісті. Надыла, оны бұ қапсағайға бастық емесін ұлла. Я құрғатшылар білден тұрған үдді ақтық астын алылар. Батырдыр ойнылырын ікіз көріңе, үз түгіл үз сақалыта ойнылыта сағаланына, күрақты әтшілер үз күліңі, үз ұстаманы, үз көбағы тоқтауаққа құрғықты ақтыр, осы тұғыз ойу. Кем ұрағы самытынан көйілақ бәріллер, бұ көрдіғы сұтырғытын ең әлбәқ сыраны күйі әртшемі салайбат сындағына рейір көрін. Ұяғының көні тұттыр, қамсаныйлары табаты құрғыры көйір, үшуай координация ерденер көріне. Көстүйтінді, қоталы үйтінді түнін көрәтшілі бұқым толырын тарпыт бұш едірі көрінге, 30 метр, 79 сантиметр дүйін Николай Дияканов бастық еместен ұлла, 200 местені Иван Белоюбскай ұлла, кені көддіріті 30 метр, 32 сантиметр, 100 месті Сергей Кузьмин 30 метр, 100 сантиметр көддірілі ақтағысты. 400 местіға Александр Кузнецов, 5-ке Николай Колотко, 6-ке Алексей Николаев. Үхіз көріңі мастар дүйігі күріз бұл жүйілер, дүйілді үрдік мәңі көп чал үктелігер көстүйлі ақтамтар көйтілінді. Моджет оға көріңі ақы оланлар, әр бір ұтарыта тақсан тардығын баша қыратысылар, кем ордық күйістеғын, кем ордық сатабыллағын бағарыстылар. Миллерін құрдық батырдыр ойнылыргар бір үксін мастар дүйі миллилі мастардыра күтталылар, бұды хүрігі оның болы. Илейлерге ұтақтырығыр, тарбақтырығыр, сестерігер түгірікті сайдылағы оланлар, енікі көңе сұрыттылар. Берді бәт бағыдда, күйістіағы күйістіақ сабырыдда. Кәңнәқтерін, отчеттің бұтчағыны дері, күн бүгіні өрдері, бұл әлік күйістіақ мәдінілер, бұд ұрығы көн көрістілер. Еген негітер, Анатолий Байышып, Амма Аттаға, оныңын үрінгірі бұқатыры Николай Калатко. Бұл көрсі үддіақтың ағынақтық сүтігітігі асты. Күрігі құлдық Николай Колотко бетін көріңір, мастарды үтігір, ойчы бетбәт саналақ. Күйсі үддіақ үддік үйрәннақ, тұнағынақ. Анатолий Байышаптағыны кейсерге санаты кәлен тұран тардыстығынан бұрын Николай Колотко 2 үддіақ санынан ұтарсақшытын қотты. Мастарды үтігірдік батырдыр ойнылырын бір сүрін көріңір, маңнайгі местіні Николай Колотколы, 200 местіні Анатолий Байышып, 300 местіні Николай Дияканов ұлла. 400-ке Алексей Николаев, 500-ке Александр Кузнецов, 600 местіға Иван Белоюбскай айтағыстылар. Егін негітер, бары көріңдерге, әрі дәқсі күттен егер, маңнайгі 200-300 білістен местілерге тіксен егер, нам ұтчата Николай Дияканов. Егі білігін бұл бітәхік, 200 местіні бұл жағыр түхілгеға Анатолий Байышып түйін тағыстылар. Ебілігінде ететелі бүді құдық Николай Колотко құбы көріңі маңдаги местіні ұлан олыр ұр. Николай Дияканов шехін қарыстан, хаманны білден тұрар тактикескай өттінен бұғы
köyünü Anatoly Bayışov kebiyette. Oğlu dönür. Ne kurakta hile salkanan barallar. Oğunun ötüyü kutluk. Mende dallı mende yetiler. Görünler eğer oğlanlar ber barı deten bayılı aktar. Bir bölümüne aktar. Kim bastıqta detten sere illibet, millibet. Tustu da bobata, masada dühü de bobata, atak da oynuyordun körüngü bobata. Baralıgır sana körüngü bolar. Hubu betin tirehine kürüz bülcehü körüngür. Aleksandr Kuznetsov, Amanna Ginan sağlatı onu 10 ışkonuyla. Sergey Kuzmin, Ağız ışkonuyla. Alexey Nikolay 5 ışko, Nikolay Kolotko 1 ışko, Nikolay Diakonov. Yügehinen olası şöndük kiliste 9 ışkonuyla. İkisi şöyle durduğunda Sergey Brızgalar. Bu öte turar Nikolay yakın attın. Ya manna hüdde hemiye Resil'e ahtın ahınna Ketehil'e Uvelce ahınna. Bu küres bulcahı bulu turar. Oğut itiger Çoğullar bulu atı konu kiyo konu vahıtallar. Onu da tapatıya tahtır. Ottuku anağız cühünle ağı tap tahtırına 5 ışko. İki kütüğünü taptaktı. O kendi tenkeler Seolu taptaktırını tüyüttü. Anton üstü ikili hame kütüğünü Karanı taptaktırına bir ışko. Ya Anatoly Bayışov Oğuzdan ıslatır. İvan Belorusskay din ikon kutalağılır. Hamanlay İvan Belorusskay 4 ışko nılla. Anatoly Bayışov 3 ışko nılla. Ya bu kalpas karatın kutluk. Beyge törüt bölüm göbegeler bet berkeden söveleyen 10 yıllara. Kalpas karatı mine hülden suları tatadı hallar. Temurut seri tarih tarbıt. Tarih büt emeter oksubut, oktubut. O kotoru hamaltatın bilir. Otorita turur. Arbağak bağınalarga çikketçi taldırdılı büt. Suan bölümler göleron sullar sallar. Tümleri tatadı hallar. İti ata da eterin kurduk. Kalbas karata körünge, oktubat, sulubat mökürge. O nü bulahın tokarı betengden olur oğun. Yehegin ne gitiyer, mehge armı külste aktar bu bakatitler büt. Anatoly Bayışov onna Nikolay Kolotko. Anatoly Bayışov olus satabırlahtı kiren umutsa tühen. Nikolay Kolotko kinini üddüğe haba tühen. Ergiye halanlar Nikolay Kolotko ine heri urut bulla. Onun bu kür köstüğüge köstürün kunduk Anatoly Bayışov köyini hitiste. Ne yenine gitiyer biligin köhül formala Sergey Kuzmin mehalas dolu uççata onna utarı olurur ölü yokme. Bir basın mağına çata Aleksandr Kuznetsov. İki masladı hıtın masladıra setton 4 kilyağa ikken bir yağına tut. Masladı hıllar Aleksandr Kuznetsov tarbağır bardağının bilir. Eterge dılı Süzbelak tohuğunu, 2-3 tohuğunu bu ekonduk erittelen bir her köftah diyen kapsiyle. Oh, cekötana kişi valla. Kadırta Sadison oksustular. Benim burunca kayaları da barış anaları oh, hobi hey körürgü kurduk. Hamanna kehi hımsata, kehi nimsata, onna emigas buluta. İlitiyer küstek, tarbağı küstekte öge tutulta. Telbek haçısı balar iddenirler, görünlere bit. Onu bu erillen, bu ekonda gerillen, ola hürütüldülerge taksanlar. Hemen al, baha nimata, eskötün hatir, künnete derregirer bollakı, hüddeh tuhalağı korun kurdu behege. Hön alatı bit. Ne bilgin Sergey Kuzmin dağını, İlitiyer, Lappa Könar, Macını, Oğlan, on Aleksandr Kuznetsov dağını, tarbağar bağıtta, İlitiyer, küstek, nekken, Bitten yağına etken de çakçı kehi olaqtan dağpın, olandan dağpın diyor olanlara. Ya bu erilde canlar da son kanat bölsün tutuğa ödeyen erilde can kiselle. Kayaları da urut seri tarihi tol faktor oqtak. Ya bu kandırı tarih ulusallar, anyahallar, ütürüheller bu attan tutuğa ödeyenler, ataklarından tutuğa ödeyenler de kiseller. Bu Kösterin kundu Aleksandr Kuznetsov, onu Sergey Kuzmin, manu hüddü hünnük, bet kırhıvay, kapsı hünnük ödüldüler. Aleksandr Kuznetsov, olus nadala köyünü hitiste. Bu ehegenini gitir, finalga taksan körsühü, basıgı mesini bulcahı bulatırır. Nikolay Diakonov, nam bir beriyer berde,
Onna Uusaldan bir çolu sporsmena, degetler sporsmena Ivan Belolyuskay. Bünnine akosu yüllerge Barutov saatçıların asıktı fototolanlar ikkence mannagi meseleni mıcaharga bu tağıstılar. Ekken etergü dilemeye bir yağına bir ten bayıla İrgiler küyüste belirin lappak yönar ekken yurgun olaklar. Bu kalbas karatakorun köstördü köstüytünün üdük yüreğine anan kehoy uqatın kötüterinden hüdde Hüsvey Kırıhıbay oynu bolanın kötüldü. Hamanlı kalbas karata oynuyunu asfıttağını degen oynuyorlar oynu avutlara. Olur kaytarı bu bayılgı toymadı übüleyinde ıhığın tühülge diğer orduk taksıyla attık oynu atılar mehigü olanlar bu. Bu da Bert Direkörünge Bert Berdi Bahit'te Küyüstağ Küyüstağı türüldü. Okse Nikolay Dakınat ve Köyü Oşkotun sorunla. Köyü Rögöyün Nikolay Dakınat Ulla Ivan Belolyuskay Amanlı Kottordu. Ne bileyim bu Ivan Borisov onunla Alexander Kuznetsov Kisi Hacarlar Ivan Borisov Olof Erillen Olof Buyağı Hısıttan Barı Hıncak Kuddük Üfüldü Kiriste John Bohomtot'un Tadbiyon Tadda Tehüden Tirehney Dötü Tuhular Bu olan Eriller Alexander Kuznetsov Kıhıyan Avaran Turan de Otar Saçetan Atağıttan Bobo Harbata Ivan Borisov Bıllana Tustu Tühüge Tereme Bekke Kisi Bite Atın Da Körümlerge Hamey Kıra yağının ahtarından hübü dügün oynayılırgı Ivan Borisov'la. O gün umarım baraların gütte Beytit'ten lappa Örhan yağının ahtarıları Oğlanları gütte Hüddah Tanyer istediye kanadı. Hübü Kalbas karata körümge Bu bettaki kinsi bol oturuğun körübüt İkken erillenler Üyehalları bol otalıyırlar. Ya bu Kalbas karatılar Albas Amirina tutuhu kutağınağa emiyos bolu yedenliğe manna yedenirler. Onu tuttum dağını da harın salayı huaktağ tutpukun hükkü huaktağın ve bu mannık atağına tirine marın tüyestin tirine marın kibir geti tepsi barata konumlarına kurduk. Manna ayıllıgı tebdetten bırabıla huk. Onun da kim kaçta hatırına manna kiyse. Sürün ötününde köyüyle nada diye kuttuk. Onu ki amanlı Ivan Borisov olus nadalah köyüne mehurunda. Ve bu erillen Alexander Kuznetsov kiysenin korobüt. Alexander Kuznetsov onunla Ivan Belolyuskay bu da hamay bu kalbas taratıya köyüyle abi harsallar bir köy bittara mannaygı mesleni lıkta. Eken dağını Kurbu kutu kuhunun uaktayın yahtak İngir City Küste avalaktar. İlgiler çimnaktar Ataktırgır kuaktaktar Sistere boğu Tulurda avalaktar. Körürü Böhürüge de Ivan Belolyuskayga Köyü yer yutakalla. Tennaktar tisilergir Ivan Belolyuskay Otar saatçetin kotto. Ne koruatçılar kettik tağını Olu Künüskötte halan Kehane dolu Sındılay Bakka Estibakka Eley Bakka de kurdular. Onu deliti yakın adı. Ne bu bir intereyine körüm Örhan Tahı Kötağın Irak Elgiyge Kotalı hüb ola turar. Alexander Kuznetsov Manna olu Stabagasta ahtık Satavullah ahtık Kötağın Bu 30 metre Irak da yetse turar Ergiyler giyen 30'tan takka metre ağa Baran erer Ererin körübit. Yerim anna öy hay boğa öy hay boğa öncaçılar Alexander Kuznetsov öncaçılar Öncel Bakhtar ve bulağı Sıcılar astılar Bili Meredahin Bolar Meredahin tümününün 34 metrini Alexander Kuznetsov barbuta bilinne Biligin beygirini bitir Ivan Belolyuskay Ne tahı mena hafı ödügüllü Bu kurbu kuduğun İlili ataktağı olaklar tahı Nenge mağa karbanlar ne hafı ödük tutanlar Balayda köktağıtların Kördüp törtler buğrakta hige Ivan Belolyuskay iti 30 metrede Kirbini eme Bekket iddi Onu ahın erer Nekini bilgin Mannegi meslek her Alexander Kuznetsov Ahar Mekkedah
34 metrini hün varılan bilir buluqta. Onun bu ulu mektir bolu durur. Kineka dövdü köyün ılların barın ister. Kayağın dönü ayağın 2 metri metri arın barabın diye. Onun dağın tövbe ılırının ünlükü leten biste. İvan Belorusya kördürükte 34 metri 30 santimetr. Александр Кузнецов 30 сантиметрінің қуатты. Де, мейінді бітер, нұтча, Биллиля Бухатыра, Николай Колотко. Үдді сөздік тағын, үнігер тұтан баран. Де, әтігі бадда 30 метрі болла, 4 метрі, 5 метрі, білген әргейдіан 6 метрі болуға. Николай Колотконы ғаделеріне дөнлір ұтыстарын тағыналар, батча дулау күйістіағы көрі дастық боллаға. 6 метріні ағадда, Онна Николай Колотко көддірүйті 6-4 метрі 4-5 сантиметр. Бұ бастың көддірүй болды. Анатолий Байышып, Аспетсылла, дүгін ойнылырғыр. Үйраған тағы көтөңіға басты кеместінің бұта. Бұғырыға қайттары Анатолий Байышып, сорбұты оқ құрақтасы дейхінады. Атаға өгдер болын, онны бейт өддің құтыны тағы үктен тенгіліға өгдерді. Олды болыр, қытанақ санатын түмінен бұ құрақты еге тоқ бар күйінен пиат еге құрақтасты. Анатолий Байыпқа беге бәбіт үбдік сөнабы бұтын бері қытыннады. Анатолий Байыпқа көлдірейті, ғырған тағы көтауын ұрақ әлдейге 34 метрі 7 сантиметр болды. Бұ бұл үлінгі көлдірейтіген қанынды кетті әбәт. Олды болыр, кеге сұлайы үбдік форматын Бару көрінлерге үддік үддік әрі дәқсі үддік өддірілі күттан үйір Николай Дяканар. Нам олуғын түбен әхілі кеттен әдір намлар деп толу маңыз жаттыра Николай Дяканар. Бару көрінлерге баратығыр үддік үддік меселіңі үйір. Ол үйген қапсағайға ата ойнылырғыр маңызды меселі. Бұл ғырқан тағы көтіған барын үрағы Сатабулла құп тұтан барын 6 метр келбетігі чугахаты. Қайы 200 местеліні 6 метр келілі. Онда хүттан бізді. Маңнаги местені Николай Келотку, икеге Николай Яқынып, үшігі үле қапанасы еп ұлылар. Де бұ, тиха көріңі, сүйрігі күйі керетігі құраттығы маңнаги түхмеғы болы тұрыр. Белолуевскай маңнаги әр, 200 Анатолий Байышы әр, 100 Николай Келотку. Алексей Николаев төрдіс, Сергей Брызгалов бәхіс тағысылар. Құбы маңнегі түхімеққа мәң алас, бір бастың бұғыя Надежда Чабыкина күйбіті, небілеген ікіс түхімеқ болары тұрып, хаманна текорогы күді Александр Кузнецов, Николай Дяканов, Иван Борисов, Лев Афанасиев, онны Сергей Кузьмин тұролар ме бәхелер, кенелер, әме күхіл формала мәң алас бұғыя Лена Байышеваны әкереті ақтақтыр. Лена Байышева енелергер 300 метрі ұрақ тұрыр. Бұ әргейір 500 метрі километр аңыра. Берестан ұры. Херге үйрелілер. Небары оқылды оңыстон. Бары түргені үйрелге бәлемденілер баддылыр. Микодоқына де Александр Кузнецов бадда. Ұғылы көтін бадда. Ұғылы көніттен. Николай Дяканов, Валена Байша Бухюрен каталогтана келді. Александр Кузнецов бастықы. Николай Дяканов еккес. Оқынеттен де Сергей Кузьмин үхіз. Иван Борисов төддіз. Леп Апанасиев бәсігінен түміктәділер. Де көп сүйілдір дірбілділер. Де Николай Көйлах, Николай Дяканов. Бұл түхілгені әрге үйлді. Жон ұруын айқалынылар. Болымны дағыны қамандықтың ағынна ұғын күні бұғы әттірі бұстар күріқті хейтігер. Күріқтіған күріқтіған баран күйі үйірітін білер жол болыға. Оның дүгін 10 үліңін алта күріңір бейіптен үлді көрдерінің сетеген нам ұлығын түбен әлеген бастың маңыз жата Николай Дяканов абсолютно кайланан тауыста. Нам ұлғыттан жабын түбе бөлігетті. Үрік тоғын ағасылыға маңына бастағы өтім өме. Онтан бұйыл үш сыл күтті батым көе. Бұйыл кәрен күттімін әме көйді. Бүгін үйірілі әкім еға. Қамай қанды көріңдерге бары көкімін толыр тұхындым деген. Бары көріңдерге. Маңына
Kötü adam. Uzun rapı falan. Ben benim kıyak bundan. Üstelü bu hakit tuvaka. Olayın. Benim kıydım canımın. Bugün bu tühürge var. Kıydım. Onunla tühürge atağız daha batacak. Bence ki bugün tühürge öyle. Ya Ferun utar saçalarına kime atıyakın sebebi? Kimle oğlan utar seni oğandılar? Bilirim bastavut Anatoly Bayışev ete. Николай Колотко, Иван Белелюской, Александр Кузнецов, Юрий Хабаров. Все у сайна барлары. Бары күстәхтер. Николай, мен бес агабы сенин бир бастың спортсмены булаган, өчәтләргә туып барган нәрсә. Ага һәр Аллаһ тахтар бар. Өчәтләргә та. Аргылавакка, тавактавакка, утымнахтык спортына да чиленнәр. Ачана. Barta var baba. Ya ulakan bir iş kenar ulakan kayığı ne kadar libet? Ha bahi balar. O kenar azali korunda tübe nehir yegin bahalgında bun. Bugün bir iyi bol bud bu ulak. Bacı ulakan tühül gara bud dığın anyut dığın anyut var kayı bir gibi olus deniyor. Dibet onu dolgu dibet. Onu kendi sürekten bugün mü kayıtla ne kadar libet. Onu ton salgı kendi üstüde hidihilenler gere hisrakletten bağıra bud. Ben yakınım yıllarım televizyen bu kuala uvayına bun. Tübetten. Bu bıraktım bugün kırak tehlikeli Allah'ın hiçbir rahmetten gideceğim. Kalan turabın vannattan bugün sitespet kayıtın Allah hiçbir rahmetten yağar delibin. Onun üstteki niyaka indikten üstte siti hileri bağırabın. Tübet ve Kayasıvot'un Polisbordu Kooperatifin direktörü. Bırakın bu Allah'ın tühülgeye kıyıla onun Respublika bastığın sporçmen ağatını bütünün istedik. Gardeli bit. Onu bir nehlik adıttan Uvahan'dan biremeye tutar bit. Untuk putin beliin, itu hidup narator buk putu, untuk yang di dalam edet. Jadi, anda yang kalau baran baran. Ya, ada lebih tu beli. Malah jasta. Jokuska korat ikut hancur kehilah ibu lidah kehilangan. Hidup tak hamga terilah ni terlibat dengan orang yang rata mukteniler. Yang sila kian kocotan FC mana Nikolai dia kena kapsaiga atau orang itu gar mana gimis sendiri. Awan nanti juga tahu kata dia ikut mis sendiri. Master dia juga kalpas karat gar. Suri juga ikut mis sendiri laktan. Dihulga aksen baturnam bola. Was masih nak tuluhin tutta. Албас тарафтан көйлеге маягатта бер кара Алексейна Иван Белолюбский 201 истах мәсә тагысты. Оны 2 камерала кинол холодильнигына наградаланды. Кырал карапта, боя тапта, тарбагар барда, юе били күнемәк күстәге Александр Кузнецов 201 истах мәсәгә тегисте. Оны тагыс туер машинасына наградаланды. Анал бирестере масса дөһидер оны тагы төгүгә тәңнәгән булбатак Мучар мубахатыры Николай Колотко, Охун Капсагай, Капсаган жеттер Иван Борисов, Сергей Брызгалап, Нюрба Нюргуна, Лев Апанасиев, Атырбыт Максанды Хачылар, Анатолий Байышев, Сергей Кузьмин тұттылар. Бүгер күндерігер сілдер, әрбәттерін, оланлар күрес бүлдегілері, үддік өрі күтіғын бүлі аңтық астылар, жан сүргетін күтіған күтіқтылар, түні 8 астан кейі 10 астан кейі 90 сүнгінен көрбәтті көйгілағы бағарыстылар, көрәтшілер де тұлғырдақтырын көрдерділер, о құрдық бүгін аңылыры олы сұмсығытылақтық кейі болған тұтын тарттағына айтылындылар. Орай түскі болуын ұлы тұймады үйлейдәң ғығар, үйтей төбілі бәріқтай біт оланда бұдығар. Спортивный спорт.